äärpalliga. Ja otsib pikaga pihti ja umbu on seal jälle vastas ja piht läheb ikkagi sealt läbi ja nüüd kukub ja tuleb mängu teine kollane kaart ja nüüd on õundpu see. Kas see on teine kollane kaart? Ja tundub nii, ehk mängu 28. minutil saab Tartu Tammeka punase kaardi. Ja tundub nii. Ja nüüd on Agarma muidugi siit hästi sekkus. Läheb pall kasti ja saadakse uuesti löögile ja nüüd on sees ja Paide linnameeskond. U21 läheb Georg Palumetsa väravast 1-0 juhtima. Ja oli tulemas see päris pikalt, saadi seal 3-4 korda üsna vabalt löögile. Sarnased olukorrad need oli. Nüüd Lani ette. Lani püsib seal. Uuesti tulemast pihtale ja päästi omad mehed üles ja kasti see palli jõua ja annab penalti sealt. Ja Georg Lani on patustajaks. Nüüd tahaks seda kordust ka näha, tundub, et kätt näitab liiva. Kollas kaarti siin hetkel järgne. Vaatame kohe selle kordus üle ka. Ja siit on nüüd kätt ära võtta ja nüüd tuleb ja Palumets lööb oma mängu teise. Ja Paide linna meeskond läheb siit seda kohtumist 2-0 juhtima. Ja Paide tundub jätkuvalt tüürivat Metso. Element ja Metso pole läheb uuesti ja Metso jõuab ka sinna ja on Krulli vastuselt minemas. Ja ka kas suudab seda väljakul hoida, hästi hoiab, väljakul on katsis ka, seal tuleb Toomsala vastu, aga ei takistage tema ja siit tuleb kolmas. Ja siit tuleb kolmas ja see oli juba lihtne ära vajutada. See oli juba lihtne ja Sander Soo saab oma mängu esimesega kirja 3-0. Tundub, et siit ikkagi läheb ikkagi väga keeruliseks Tammekal, et sellest seisust välja tulla. Vähemuses ka, eks aru saadav ei ole teab, mis lihtne. Aga tõepoolest. Tammeka mehed ei ole siin nii palju uskuga enam ja Paide meestel ka siin rahulikum ingata. Ja piht saab nüüd minna ja tuleb ära siit piht ka. Ja järjekordne värav. Kristoffer Piht saab kirja, siit saadakse kollane kaart ka. Tõenäoliselt tundub, et see on Toomsalu, kes selle kirja saab. Kristoffer Piht ja kolme mänguga 7 väravat. Ei ole mitte paha tulemas. Saab siin laamutada küll. Ma ei ole kellegi hetkel panna. Ugeripalliga. Ja on Miles Uus ka ja nii on. 4-0. Paide linnameeskonna U21 võistkond läheb siit kolme punktiga koju.